IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nang isayangkat ti Department of Trade and Industry iti coordination meeting iti lokal a gobyerno iti Burgos, Ilocos Norte. Akas may sa kanila iti beneficiaryo ti Shared Service Facility on Garments Processing. Dito'y animbitaran pa dito opisyales iti Barangay Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Gagem ti aktibidad ang mapatigker ti implementasyon ti SSF project anang promote ti maximum utilization ti shared facilities kan mangpatibker ti panagkakadwa dagiti stakeholders. Naipaypay ti oportunidad amang kita ti agdama status ti proyekto, mangkita ka iti panubok iti industriya, ken mangilawlawag ka iti interbensyon at tapno mapaimbag ti quality dagiti produkto, kagarunaan na ka iti garments, ken maisigurado a bumayag dagitoy. Gapot agtultuloy ang kolaborasyon ti LGU Beneficiary Association ken DTI Ilocos Norte ket may panamnama ti commitment kanila ti MSMEs ken community-based organizations ang maipayanda ti access iti shared production facilities mangpaimbag ti kompetisyon ken mangbukel ti pagbiyaga ni ti umili iti Ilocos Norte. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.